Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Let's go! Tapos magja-jamming po ilan tayo. Ha? Medyo mataas to. Okay, medyo mataas. Ay, mataas yan. Medyo mataas. Pwede bang tayo mo na lahat ng intro? Po, tapos magkakasal po eh. Kung sino po yung matalo, isusurrender nyo po yung pera dun sa nanalo. Hanggang sama dumami po. Bato, bato, pick! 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 Oh, bato, bato, pick! Boss, mabilis yung kumaon yan. Yan na. Magkasama! Sige, para naman sila parehas eh. Lagi lang ka. Yan na. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Ulitin! Bato, bato, pick! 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 Galingan mo naman! Madam Jane, mamariendan! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Balato! Balato! Tuwa ka na sana yun eh. Hindi ba yun ako na-like? Hindi ba ba na? Dapat ako nag-uwi. Kasama natin ang Dainty Queen PH family. Moses, Rosely,